Yuav cov no los kib rau peb noj. Tsis npaum thiab, kib tau. Noj tsis tau mov, noj tsis tau mov no mas tab sab tib. Tab sab tib mas noj na, noj tsis tshua tau. Ob pob mov. Niam tias niam noj tag ob tug nqaij ob pob mov na. Kuv los yeej noj tsis tshua tau thiab, tej zaum noj li ob tug pob txha thiab ob pob mov ntawd los yeej yog lam xwb thiab. Yog kawg, vim qhov cov nqaij no tsis tshua qab, noj ob pob mov ntxuag ob tug nqaij xwb ces yeej txaus lawm. Ob pob mov thiab ob tug nqaij thiab li ib poom los ob poom dej tej los yeej yog lam xwb thiab. Yog noj tiag tiag no ces yeej tsis tau yog tiag. Tsis tau yog tiag, ib pliag noj tiag mas thiaj li lam xwb thiab no na. Ib mus rau kaub no ces yuav muab coj los tais cia nram lub tais ci no. Qab tshaj plaws. Tawm fws lug thiab os. Niam xav noj noj cov qub qub no mas. Twb kuj muaj chaw zoo ua nraum zoov na thiaj li ok. Muaj qhov chaw no mas zoo ua hauj lwm tiag tiag. Cov dej no, toj cov dej, dej lawv dej phaj tawm xwb tsis poob nqi dej ces lawv mas ua si dej lawv lug li es mus tua npua nram Looj Ceeb es tso dej lawv lug ua si xwb na. Tej dej no los lawv xav kom mus nyab hav nyom ces lawv cia li tso tsheej mus dab rau hauv no mus li tiag lawv na. Chaw ua zoo zoo ua noj nyob nraum zoov no. Tej me kheeb khoom ua hauj lwm pawg lug nraum no. Peb tus phauj no mas npaj txhij txhua sab khoom mas ntau tiag tiag. Tsis xav mus qiv mus txais leej twg no ces nws npaj txhij npaj txhua li na. Tej no mas peb tseem haib tshaj nyob Nplog teb. Tej tsev no mas tseem haib tshaj nyob Nplog teb. Nplog teb, koj siv dej los koj xiam nqi fais ntau ntau thiab, koj siv ntau, nqi fais kim kim. Ntim ib co su na. Ib pliag mas ntiav los thiab no mov tas. Kuv twb hais neb tias seb nej yuav aus cov no los neb yuav li cas neb tias tej cov no ces cov haib tshaj os. Tag kis ua tsis tag. Tej yog txawm neb mus ua los tsis qab npaum no. Cov qab tshaj plaws xwb. Leej twg tsis kam yuav cov no thiab ces ua li, peb hais ntshe tsis tshua xis ho los ua li cas li na. Yog tsis noj cov no ces, cov no ces number ib xwb. Yog noj tsis tau cov no pes tsawg lawm thiab ces, thiab muaj lus no tau xa nyog thiab os. Tsis paub xyov ntev los tom ntej na. Qab tiag tiag. Ok, thov me los tom no me no. Neb los noj nqaij mas yog xib yam me txoj, thov me me ntxuav koj tes tes, los ntxuav tes tes, thov me, los no. Mov noj nqaij ci, peb noj mov noj nqaij tab sis tsis pom zoo es. Muaj peb no. Peb noj mov noj nqaij na, peb noj mov noj nqaij nraum zoov xwb. Cua tuaj ntxiag mas txias zias zoo noj kawg nkaus. Noj nqaij hauv tsev, noj mov hauv tsev tsis tshua qab, noj nraum zoov thiaj qab na. Peb noj mov na, kuv ces noj kiag tus nqaij ci qab qab no ntag. Tsis tau los. Baby, mov mov. Ub, pab thaj ham me me no. Nqaij thiab na, tab sis ua no tsis pom pab thaj ham no. Baby koj no los? Kuv nyuam baby me me no mov mov. Noj zoo poob a. You need some more? You need some more? Oh, why you so Baby bite. Baby bite. Baby bite. Tsis nyob yam qub nyob tsis tau mas. Nej Peb noj mov na cov phooj ywg sawv daws, peb noj mov. Hello no, I love you. Ok, good now, ok. Yog nrog peb noj mov na. Cov no zoo, peb xav tib noj mov na, peb noj mov. That's not TikTok. Peb xav tib na, cov no na los nrog peb noj mov na. Yog tsis tab xab tib no ces noj sawv ntug xwb, yog thaum zaum ces yog tab xab tib. Nws laj laj phoob li os. Nws los laj laj phoob li os. Oh, sorry. Yog no es quas npas es mus saib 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 cov npas nyuam qhuav los txog. Tsam no mam los noj hmo peb mam mus tsev. Tshav pauv xim tag. Twb muaj kaus rau nkawd, tsis muaj kaus tej ntsis haj yam pauv xim os. Peb tus huam nab no ces tib pliag nej nkag tsheb ces suab ntsiag tas li os, hnub no dhia ib hnub nkaus li os. Twb tsis pw li no, tej pw zaj ob ntawd tsis pw ib hnub li. Nce los tsheb xwb ces twb tsaug zog. Mov ces peb yuav mus tsev na. Ntawm peb no mas zaus no mas lawv tsis pub khiav tshaj ib qho luaj cas. Peb twb npaj hmo ntev tos neb no. Tau khiav qeeb qeeb. 35 ces koj tsuas khiav tau peb xim pij ntxiv xwb. Poob kiag 25 ces wb los txog ntua peb stop nruab nrab ces rov qab nce kiag 35 os, qhov speed. Peb kuv me nyuam thaj hav no txog puab no tsis xav mus tsev li. No nej puas xav mus tsev? Nej puas xav mus tsev na? Ua tuaj mos mis mas mos mis thaj picture. Tus me nyuam ab ntxhais mis hlub. Me nyuam ab ntxhais. Me nyuam ab ntxhais. Muab no tsi na? You eat cookie? You like fish? Oh, you got fish, ah. Pab mas nyiam tus ab ntxhais no tshaj plaws nrog rau nws play ua si. Kuv cia kuv muab kuv lem kiag ces nws tig lem loo tawm kiag kuv qab ces kuv ntshai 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 ces nws muab kuv sib ntsib dua lwm zaus na. Noj mov no ces peb yuav mus tsev los. Nyob zoo nej txhua leej txhua tus. Ces hla dhau plaws teeb liab xwb ces nws cia li